Good evening, dear students. We discuss word explains binomial nomenclature. Binomial या द्विनाम पद्धति नामकरण क्या है? Now we study binomial nomenclature. Binomial nomenclature. द्विनामकरण पद्धति क्या है? द्विनामकरण पद्धति इन्वेंटेड किया एक स्वीडिश साइंटिस्ट कैरोलस लिनियस। क्या? स्वीडिश साइंटिस्ट कैरोलस लिनियस in 1707 to 1778. Then scientist Carolus Linnaeus invented binomial nomenclature in 1751. 1751. He published his own books in planetarium, species planetarium in 1753. Then binomial nomenclature invented by scientist Carolus Linnaeus in 1751. Binomial nomenclature means genus plus species. According to Carolus Linnaeus, genus plus species it provides scientific names. क्या? scientific name. Then we discuss about scientific names. Scientific names का criteria क्या है? Then names are written in italicized form. About scientist Carolus Linnaeus provides all scientific names write in italic forms. Okay? Italic forms. Names are written by italic. According to Carolus Linnaeus, genus plus species then provide scientific names. First, names are written in italic forms. Then, second, first letter of genus is capital word. First letter of genus should be capital. Examples: Homo H capitals. Next examples: binomial nomenclature. First letter of species should be in small letter या lower case. First letter of species should be
should be lowercase as sapiens, sapiens, homo sapiens. नेक्स्ट है its scientific texts are handwritten. Its scientific texts are handwritten, then they should be underlined. Examples: its scientific texts are handwritten, they should be underlined. It means its scientific texts are handwritten, then they should be underlined. Examples: homo sapiens. एग्जाम्पल्स क्या है? होमो सैपियंस, इट्स ह्यूमन साइंटिफिक नेम्स. नेक्स्ट है मैग्नीफेरा इंडिका. मैग्नीफेरा इंडिका. Dear students, we provide scientific how should written scientific name in scientific language. Then Homo sapiens, Homo H genus names, H capital, and sapiens species names. Sapiens whose made in S small and underlined. It means genus separate right and species separate right, whose lower word first word is lower case. Then मैग्नीफेरा इंडिका, मैंगो का साइंटिफिक नेम है मैग्नीफेरा इंडिका. देन वी राइट एम मैग्नीफेरा, एम कैपिटल वर्ड, एंड इंडिका क्या है? स्पीशीज है. इंडिका आई जो हम लिखेंगे वो क्या? स्मॉल लोअर केस में. तो वी सी मैग्नीफेरा, MAGNIFERA, मैग्नीफेरा. We underlined मैग्नीफेरा. Then species indica, INDICA, indica. Then another names will write Panthera tigris, Panthera tigris, PANTHERA, Panthera टाइग्रिस, TIGRIS. ये क्या है? टाइगर का साइंटिफिक नेम है पैंथेरा टाइग्रिस, PANTHERA, पैंथेरा टाइग्रिस. टी स्मॉल से लिखा जाएगा, स्मॉल लोअर केस, TIGRIS. स्पीशीज नेम टाइग्रिस. क्या है ये? स्पीशीज नेम. और पैंथेरा क्या है? जीनस नेम. तो देन we write genus names first word capital P, Panthera, and tigris species name T, small word. Thank you students. Please like, share and subscribe to my channel for next video. Thanks. Good evening dear students. We discuss word explains binomial nomenclature. बाइनॉमियल या द्विनाम पद्धति नामकरण क्या है? नाउ वी स्टडी बाइनॉमियल नॉमेनक्लेचर.
binomial nomenclature. द्विनामकरण पद्धति क्या है? द्विनामकरण पद्धति इन्वेंटेड किया एक स्वीडिश साइंटिस्ट कैरोलस लिनियस। क्या? स्वीडिश साइंटिस्ट कैरोलस लिनियस in 1707 to 1778. Then scientist Carolus Linnaeus invented binomial nomenclature in 1751. 1751. He published his own books in planetarium, species planetarium in 1753. Then binomial nomenclature invented by scientist Carolus Linnaeus in 1751. Binomial nomenclature means genus plus species. According to Carolus Linnaeus, genus plus species it provides scientific names. क्या? scientific name. Then we discuss about scientific names. Scientific names का criteria क्या है? Then names are written in italicized form. About scientist Carolus Linnaeus provides all scientific names right in italic forms. Yeah, italic forms. Names are written by italic. According to Carolus Linnaeus, genus plus species then provide scientific names. First, names are written in italic forms. Then, second, first letter of genus is capital word. First letter of genus should be capital. Examples: Homo H capitals. Next examples: binomial nomenclature. First letter of species should be in small letter या lower case. First letter of species should be lower case as sapiens, sapiens, Homo sapiens. Next है its scientific texts are handwritten. Its
its scientific texts are handwritten, then they should be underlined. Examples: its scientific texts are handwritten, they should be underlined. It means its scientific texts are handwritten, then they should be underlined. Examples: Homo sapiens. एग्जाम्पल्स क्या है? होमो सैपियंस, इट्स ह्यूमन साइंटिफिक नेम्स. नेक्स्ट है मैग्नीफेरा इंडिका. मैग्नीफेरा इंडिका. Dear students, we provides scientific, how should written scientific name in scientific language. Then Homo sapiens, Homo H genus names, H capital, and sapiens species names. Sapiens whose made in S small and underlined. It means genus separate right and species separate right, whose lower word, first word is lower case. Then मैग्नीफेरा इंडिका, मैंगो का साइंटिफिक नेम है मैग्नीफेरा इंडिका. देन वी राइट एम मैग्नीफेरा, एम कैपिटल वर्ड, एंड इंडिका क्या है? स्पीशीज है. तो इंडिका आई जो हम लिखेंगे वो क्या? स्मॉल लोअर केस में. तो वी सी मैग्नीफेरा, MAGNIFERA, मैग्नीफेरा. वी अंडरलाइंड मैग्नीफेरा. Then species indica, INDICA, indica. Then another names will write Panthera tigris. Panthera tigris, PANTHERA, Panthera tigris, TIGRIS. ये क्या है? टाइगर का साइंटिफिक नेम है पैंथेरा टाइग्रिस. PANTHERA, पैंथेरा टाइग्रिस. टी स्मॉल से लिखा जाएगा, स्मॉल लोअर केस, TIGRIS. स्पीशीज नेम टाइग्रिस. क्या है ये? स्पीशीज नेम. और पैंथेरा क्या है? जीनस नेम. तो देन वी राइट जीनस नेम्स, फर्स्ट वर्ड कैपिटल P, पैंथेरा, एंड टाइग्रिस स्पीशीज नेम T, स्मॉल वर्ड. Thank you, students. Please like, share, and subscribe to my channel for next video. Thanks.